ngasi thokhiba thadok wathoksingi matangda phongkiba numidang waramgi pawchedagi maroiba khara lokhochirga myamgidamakta Manipur Circle News ki maikaidagi pawdamjari ahanmada pawnil khon pawchedagi lokhochege mioi ama sirga leiramle sakhangdaba singna kaptuna halamba mioi adusu masak maming khangba ngamkhre sandokna pathokchage taminase ngasi ayuk anganbada Thobal district ki manung sangayompham pajeng lambi gi salamasa haina khangnaba lambi paring amagi manakalda mioi ama sirga leiramle hairi leikhidraba mioi adu ki chapchaba masak maming khangba ngamdabaga loinana matau karamna siramlibano haiba chapchana khangba ngamdri asiba haksang adu ngasi ayuk laikai gi mioi singna thengnarakibani khutakta Thobal police ta pau piraba matungda police ki kangbu laktuna yengsinba hokre leikhidraba asiba haksang adu gi manakta gi phangkiba Aadhar card amada khangabok pali bazar dagi thoksom aron maitai sahi 19 haina iba amalerammi adu moinamak hojik phawbagi oina chapchana masak maming khangba ngamdri nakalamoromda ngarang iro maijau nambul turel gi mapanda sakhangdaba singna nongmaina kaptuna halamba mioi adu masak maming khangba ngamkhre mioi adu nambol police station gi manung chana leiba ulau mamang leikai dagi wahengbam Bikram sahi 13 ni apok leikhidraba birin kawi hairi mak nahan numidang wairam mayumdagi thokhibadagi thiba khangdana lerakhiba mioi ni hairi makhataba pawasisu pawnil thon pawsi dagi lokhachage Prime Minister gi numit chamani gi action plan gi manga suba serial da yauribani irang asi athubada loisilagani thajai Govindas konthojamna phongdoli manungi oiba warol sandokna pathokchari lamdam asi gi tangdu leita dana leiriba sairak asida isagi popularity amadi political mileage lonaba honaba manba thawang kaya chatharliba asi yamna leibak thibani haino Works Minister Govindas konthojamna phongdokhre wafam asing asi netai parchu thekta leiba BJP gi Manipur Pradesh ke Thambal sanglenda pangthokhiba pawgi mifam amada phongdokhibani Minister na makha taraduna hai handak New Delhi da Home Minister Amit Shah na chair loduna pangthokhiba high level meeting da Chief Minister invite torokhidaba adu politicians singi mifam nate maramaduna mifam adu da Chief Minister yaukhidaba adu Manipur gi praja myambo ikai ba pibagi wafam nate hairiba mifam adu Prime Minister Narendra Modi gi numit chamani gi action plan gi saruk ama oibana irang asi athubada loisilagani haibagi thajabasu lei haina phongdokhi action plan asida Manipur na serial number manga subada yauribani loinana hojik Manipur gi Chief Minister na Manipur myang bidamakta angambagi thakta kanna honari haibu wafam chu thamki atopa pawmadani yamna nungai ta pathodu ama oina pawnil kon pawche de kilokchage IPS officer ama mahaki loinabi hek leikhidabaga mahaksu matomta kapsinjaduna sijakhre pathokchari tabade yamna pokning nungsiningai amadi yamna tangna tokpa thodok singi manung channa Home Secretary gi thausu puriba IPS officer ama masagi loinabi leikhidabaga khudakta masa matomta nomaina kapsinjaduna sijakhre hairi Assam Police ta IPS oina thau puramba hojikna Assam government da Home Secretary oina thau puriba Siladitya Setia kauba mioi ama matam kya gi mawang dagi cancer lainana naduna layengduna lakhiba maki loinabi adu thasi ge tarani panda private hospital amada leikhidraba matung ikan kanadana hospital adumaktada masamaki nomaina kapsinjaduna sijakhre hairi leikhidraba IPS Siladitya Setia Assam gi Sonapur amadi Tinsukia da SP oina thau purampatanatana Marisuba Battalion Assam Police ki Commandant oina thau puramlaba matung Home Secretary gi thau puramba mioi ni hairi